Sepsis a chanser. Y pethau dylech chi eu gwybod. Beth yw sepsis? Adwaith prin ond difrifol I haint sy'n peryglu bywyd, a'r gyfwn meddygol. Fodd bynnag, gellir trin sepsis os bydd yn cael ei ddal yn ddigon cynnar. Beth yw'r cysylltiad rhwng sepsis a chanser? Mae cael canser a rhai triniaethau canser fel chemotherapi yn lleihau eich gallu I ymladd heintiau. Weithiau, gall heintiau ddatblygu I fod yn sepsis. Heintiau a sepsis. Gall heintiau sydd ddim yn cael ei trin arwain at sepsis. Os na fydd sepsis yn cael ei drin, gallai nifer o organau fethu a gallai arwain at farwolaeth. Ar yr arwydd cyntaf o haint, ffoniwch y rhif ar eich cerdyn rhybydd unrhyw adeg o'r dydd neu'r nos. Lleihau'r risg o ddal haint ar ôl eich triniaeth chemotherapi. Ceisiwch osgoi dod mewn cysylltiad gyda phobl sydd yn sâl gyda haint. Golchwch eich dwylo yn dda. Ceisiwch sicrhau arferion hylendid bwyd da. Byddwch yn ymwybodol o'r symptomau sy'n gysylltiedig â heintiau a rhowch wybod amdanynt yn gynnar. Sut I adnabod haint? Efallai byddwch yn teimlo fel bod gwres arnoch a theimlo'n sâl. Efallai byddwch yn teimlo fel ei bod gennych chi'r ffliw, pasio dŵr yn fwy aml na'r arfer, neu'n teimlo poen wrth basio dŵr, cyfogi neu ddoli'r rhydd, peswch o frest, cochni, poen neu glwyf diferol, tymheredd uchel uwch na 37.5. Sut I adnabod sepsis? Tymheredd uchel 38 neu'n uwch, neu dymheredd isel iawn, llai na 35.5. Pyliau o grynu'n ddifrifol, teimlo'n fyr i'ch gwynt, llyferydd aneglur neu ddryswch, teimlo'n benysgaf neu fel eich bod yn mynd I lewygu, croen oer, llaeth, gwelw neu liw brith, teimlo'n gysglyd, eich cael yn anodd deffro, curiad calon cyflym, dŵr, neu dim yn pasio dŵr am ddiwrnod. Beth ddylech chi ei wneud? Ar yr arwydd cyntaf o haint, ffoniwch y rhif ar eich cerdyn rhybydd unrhyw adeg o'r dydd neu'r nos. Ffoniwch ni ar unwaith. Peidiwch rhoi symptomau I un ochr a gobeithio byddwch yn teimlo'n well yn y bore. Anwybyddu unrhyw symptomau o haint neu dymheredd uchel, meddwl nad oes pwynt i'n ffonio ni, neu meddwl eich bod yn creu trafferth I ni. Byddwn yn gofyn rhywfaint o gwestiynau I chi. Eich manylion yn cynnwys eich rhif ysbyty, enw y math o driniaeth, pryd cawswch chi eich triniaeth ddiwethaf, a chwestiynau am unrhyw symptomau sydd gennych chi. Lle bynnag o bo modd, ffoniwch ni eich hun. Byddwn angen siarad gyda chi nid ffrind neu perthynas mwyn asesu eich symptomau yn llawn. Efallai, y byddwch yn iawn I aros, adref neu y byddwch yn gorfod mynd i'r ysbyty. Cynllunio mae'n llaw dylech gario eich cerdyn rhybydd gyda chi bob amser a'i ddangos I unrhyw aelod o staff gofal iechyd sy'n eich trin. Siarad â theulu a ffrindiau am y posibilrwydd o orfod mynd i'r ysbyty ar fyr rhybydd. Gario rhifau cyswllt ar gyfer teulu a ffrindiau sy'n gallu rhoi lifft I chi. Gynllunio ar gyfer unrhyw un sy'n dibynnu arnoch chi I ofalu amdanynt. Y materion technegol, crynodeb. Mae celloedd gwyn a gwaed yn rhan bwysig o'ch system imwnedd oherwydd ei bod yn helpu ymladd heintiau. Mae chemotherapi yn gweithio drwy ladd celloedd canser sy'n dyfu'n gyflym, ond mae hefyd yn lladd celloedd eraill fel eich celloedd gwyn. Pan fydd gennych lefelau isel o gelloedd gwyn, nid yw eich corff yn gallu ymladd haint mor hawdd ar arfer ac felly rydych mewn mwy o beryg o ddatblygu sepsis. Cofiwch, gall heintiau sydd ddim yn cael ei trin arwain at sepsis. Os na fydd sepsis yn cael ei drin, gallai nifer o organau fethu a gallai arwain at farwolaeth. Ar yr arwydd cyntaf o haint, ffoniwch y rhif ar eich cerdyn rhybydd, unrhyw adeg o'r dydd neu'r nos. Diolch am wylio.
Gallwch gael rhagor o wybodaeth drwy fynd i wefan UK Sepsis Trust, UKST, fynd i wefan Galw Iechyd Cymru,